Twb nce tsis tau, neb cia tso kuv nce txhob los dab tsi. Sab los txiv, neb muab kuv vau rau kuv mob doog os. Kuv mas hais na. Tus nus, koj tuaj mus dab tsi na? Tuaj saib kuv cov nyuj xwb. Los, tus nus, koj puas kam nrog kuv mus ua si na? Kuv twb tsis khoom, kuv tsuas saib kuv cov nyuj thiab, kuv twb tsis muaj tsheb pais. Es kuv twb caij tsheb tuaj ne, koj kuj nrog kuv mus xwb mog, cia kuv tus niam yawg loj mas zov koj cov nyuj. Yog, ntuj, tsis nrog kuv mus mog. Nus, los no kuv thauj koj. Kuv mam thauj na. Tus nus, koj los saum no kuv mam thauj koj. Ua ces ua leeg thauj na. Ua ces kuv xwb na. Ces ob leeg thauj yuav li na. Tus nus zov, peb mus. Zov. Tus muam, neb tsheb no ntag no es yuav zaum li cas no? Tus nus, peb tsheb zoo mus no mas nrog peb cov neeg muaj nyiaj no ces. Yog li tej tsheb zoo no cas yog. Zaum kiag ntawm no xwb mas lawv mus zaum mas peb mus raws li hlij los lawm. Zaum cas, yog tias zaum li no ces kuv txog tom tias ces kuv tsis sab xwb. Tsis sab li os, pais. Koj pab zov tus me nyuam cov nyuj na, ua tsheb los mam los thauj koj. Tom no tseem kom kuv zov cov me nyuj no thiab, cov nyuj no txhob puab txhob puab ib pliag noj zaub rau ces pais ua si kuv tsis caum thiab. Sab xis, los cia nws rau kuv na. Ua, kuv loj tshaj nws tab tom loj phim kuv cia rau kuv. Ua, los tau na, yog ntawd ces ib pliag nug thiab nws nyiam leej twg xwb mas yog ntawd na. Li ntawd mas. Nyuj no nws twb pw no ces nws nyob nws no kuv tsis thab zov li, tshuab plab dhau pem tsev xwb. Tsis muaj nws mas tsis los yeej pom xwb mas, tshuab plab dhau pem tsev xwb. Ces hnyav luaj li los yog nrog Hmoob dab tsi li os. Ub, ntawd, sab kuv dhau, so ib pliag tso. Neb ob tug tsav twb tsis saib kuv tus caj. Koj nus, ces wb koj nyiam leej twg tshaj xwb, yog koj nyiam kuv no kuv mam coj koj mus noj fawm. Yog koj nyiam kuv, kuv mam coj koj mus noj koj tiag. Ub, ob tug muam, tos tso. Es neb hais neb, neb yog nkauj Hmoob dab tsi mas? Wb ces tsis yog cov niag Hmoob Xyooj uas zoo zoo nkauj uas lawv nquag cav xwb los mas leej nus. Ub tso, yog koj nkauj Hmoob Xyooj ces kuv thiaj Hmoob Xyooj. Cas kuv saib kuv nyuaj ces cia rau koj xwb os. Tus nkim kuv nrog koj. Koj tsis tham lawm. Koj tej khab mus coj koj tsis tham lawm. Luag tej niam paub tias ntsej muag ntawd Hmoob Xyooj thiab cas los luag tej paub yog tej tsis lam mus tham li thiab. Kuv mus coj loj kuv yuav tau su no. Kuv los tsis mus thiab las. Koj na, coj tej Hmoob dab Hmoob ci ntawd los tsis pom yawg loj ua tau su cov noj thiab los. Tim koj no los nws yog tim kuv. Tim koj na. Coj los. Wb yuav ntxias nws yawg loj cas mas. Tsis paub koj li. Ua, nws yuav nqa lub dib tod. Me ntxhais, yog koj laib lub dib no na. Koj puas kam muab rau wb yom? Wb tsis tau noj dib dua, koj puas kam muab koj dib rau wb os? Nej muaj no ntau koj mam hais koj me tej yom. Muab rau wb mas los es nej twb muaj dib ntau ntau ne. Muab rau wb es koj mam hais koj me mus de dua. Yog mas. Es tag kis mam yuav qhob noom tuaj koj noj. Muab los kuv mam nqa. Hais lus nej mus nej twb tsis tos kuv, nej twb tsis coj kuv pem noj su thiab tshaib plab thiab los hais. Ua li dib thiab koj kuv niam tsis muaj muag lawm kuv noj tag tsis noj. Txhob zuaj kuv, kuv sab sab li yom. Khiav pais, tsis kam nej zuaj, tsis khiav pais nej. Tsis kam, sab sab haj yam zuaj haj yam mob, tsis khiav. Lub dib no mas, lub dib no koj qab heev lawm, ntshe ntev ntev no koj tsis tau noj lawm, lawv los wb pom lawv li txi tom teb de los rau koj xwb niam Yaj Loj. Lawv lub dib no noj lawm, lawv lub dib no lawm kuv mam coj nej mus nrhiav nqaij hauv tsev noj.